Awe sentral di polis a haña un melding riba un kurpa ku lo ta bentá tras di un edifisio ku ta den konstrukshon. Tin un siudadano ku ta kana e ruta aki tur mainta i a mira e kurpa kimá i mesora a bati alarma. For di mainta, diferente departamento spesialisá di polis a presentá na e sitio di susedido pa asina investigá e kaso den besindario di Playa Pabou. Vosero di polis a duna algun informashon riba e parti aki. Pa mas o ménos 9:30 di awe mainta, sentral ta un yamada, unda ku ta bisa ku tin un kurpa sin bida, ku kemadura ariba dje na edifisio den konstrukshon na Luxemburgstraat. Ta asina ku te e kaso ta bai di biaha pa recherche di Playa, e kaso ta bou investigashon, nos no por bisa hopi ainda, pasobra bo a kaba ainda departamento forensiko ta bezig, p'esei nos no por saka afó ainda e identidat di e persona, pero mane ku nos tin mas informashon, nos lo informá boso di biaha. Un apelashon ku nos di kuerpo polisial ta pidi ta, si kualke hende por a wak algu den orarionan promé ku 9:30, please, yama e tiplijn di polis ku ta 11141. Tin indikashon toch ku ta resien, si, dus pa awe. E ta poni ku nan hayele awe, mane mi ta bisa bo, ta awe mainta melding a drenta, pero pa saka afó ki ora, kiko a pasa, te ainda e ta bou investigashon. Dus nos mester duna e departamento forensiko su tempu pa tuma e tur e datosnan, buska kiko tur kos pa investigashon i tambe laga recherche di Playa hasi su trabou. Ke men te awoki, te esei nos por bisa. Diferente pasonan a keda tumá kaba i entre otro Dr. Lin a bin konstatá morto. Dr. Lin a bin mas o ménos 19:05, Dr. Lin a konstatá morto. No tin tampoko si ta hòmber òf muhé tampoko, no? Dus esei. Te awoki e ta mustra un hende hòmber. Pero esei tampoko nos no por bisa. Ta ora nan keda kla kompleto, nos lo por bisa esei. Pero e melding ku a drenta ta un ser maskulino. Korektamente, mane boso por a kaba, nos a sera full e área i nos ta pidi pa e ta bon pa investigashon, pa no daña e kaso. Pasobra nos ta pidi tur hende keda atras, laga nos hasi nos trabou, asina ku nos tin informashon, nos ta informá prensa i pueblo tambe. Den tipo di kasonan asina, kuerpo polisial ta duna e atenshon nesesario, ku kasonan mester keda solushoná, mirando ku e fenómeno di kima hende no ta trata di e promé ku ta susediendo den nos komunidat. E mas resien tabata e kaso di Franse Paz, unda ku a haña un kurpa kimá den bahul di outo. E departamento forensiko ta esun ku ta yega promé pa hasi tur e wak tur e kiko a keda atras manera bisa, loke ta evidensianan manera bisa, stellen veilig, anto djeinan e ta pasa informashon i konhuntamente ku e recherchenan di Playa, asina e investigashon ta sigui bai. Ta bai tin hopi mas departamento envolví, pero pa awoki asina ta kuminsá bai i despues nos lo informá esei tambe. Pa ATV Kanal 5, ami ta Farah Boekhout. Muchu informashon polis no por divulgá ainda pasobra e kaso ta den investigashon. Bisiñanan ta reklamá ku tur dia tin kos straño ta pasa den besindario aki. Un apelashon tambe pa tur esnan ku den besindario tambe pa por yama e tiplijn 11141 i duna tambe bo kontribushon pa duna polis tur informashon nesesario.